Jæja, hérna, við erum núna komin í kafla númer 9. Við vorum að klára þarna vektorunum daginn, eða gær. Og hérna, ég ætla að byrja þá núna á kafla númer 9 sem fjallar benda. Nú, ég setti hann inn nokkuð dæmi, ég kannski fer ekki nákvæmlega eftir dæmunum, ég ætla nú bara að halda áfram, en hér eru þess, hérna, fyrirlust, þessum þetta er annað efni, er hérna nokkur dæma bendi, nokkur dæmi benda, og hérna, og ég svona gróft að fara gegnum allan að þessi dæmi. Nú, ég ætla að byrja bara á því að, já, þegar við erum að vinna með benda, þá mæli ég eindriði með því að við teiknum alltaf upp hvernig ástandið allan til að byrja með, til að átta sig á hvað við erum að gera. Þannig að ég ætla allan að nota þá aðferð hérna að teikna þessu upp hvað við erum að gera. Ok, ég byrja hérna á því að búa til hérna, hér eitthvað dæmi, bendar eitt að byrja á því. Og hér segjum við, int í tekur gildi 25, ok, við erum bara að búa til einhverja eintekja breytu og setja 25 inn í þá breytu. Nú, int stjarna p, ef við gerum svona, að þá þessi stjarna þýðir það að við erum að skilgreina eitthvað sem heitir bendir eða pointer. Og við erum ekki að búa til eintekjar breytu sem heitir stjarna p, við erum að búa til breytu sem heitir p, og bendir á eintekjar. Það þýðir að reyna bara það að breytan geymir einhver adressu sem adressa á einhver eintekjar breytu. Nú við erum ekki búin að frumstilla bendin þarna neitt, þannig að eins og venjulega þegar við búum til breytu og við setjum ekki inn í henni þá bara þarna eitthvað drast inn í. Þannig að ef við aðeins spáum í þetta þá ætla ég að segja, bara tekna þetta aðeins upp. Sem sagt, við erum með hérna einhverja breytu í þannig að ég segi hérna eitthvað, hvað int í tekur gildi 25 að þá voru að búa til þessa breytu sem heitir í og þessi breyta í einhverju vistfangi eða einhverju adressu í minninu. Minnið sem að þessi breyta fær hefur einhverju adressu. Adressa bara númerirunni minnishólsins, getum við hugsað. Og það er einhverju adressa sem við vitum svo sem ekkit hver er. En það einhver adressa. Til dæmis segjum þetta sé adressu númer eitthvað, 18988 eða 82 eitthvað, eða 18382 eða whatever. Allan að þetta minni sem að fær útlöta, það bara, hefur eitthvað vistfang eða einhver adressu. Nú við setjum hérna 25 inn í þessa breytu, þannig að hér þá gildi 25 inn í þessa breytu. Nú síðan segjum við sem sagt int stjarna p, þá erum við að búa til einhver aðra breytu sem heitir p. Og sem sagt, ég segi hérna einhvers staðar int stjarna p sem við koma, þá erum við sem sagt að búa til breytuna p og hún hefur líka einhverja adressu eitthvað 1988 eitthvað, whatever. Síðan getum við núna og þetta sagt, við getum gert þetta svona sagt int stjarna bil p og þetta því er stjarnan stendur runni fyrir að þetta sé bendir. Sumum finnst logískar að hafa þetta svona að segja að þetta er sem sagt int ekkur bendir sem heitir p. Getur líka gert það svona sagt int bil stjarna p. Það hefur sömu áhrif. Ok. Síðan get ég sagt p tekur, svo þarf ég að setja einhverja adressu og það sem að þetta er sem sagt bendir, þetta er int ekkur bendir, það þýðir það að þetta er bendir sem bendir á einhverja int ekkur tölu. Bendir inni heldur í rauninni bara eitthvað vistfang. En við getum sagt hérna p tekur gildið sem við segjum og merkið og svo i. Þetta þýðir p tekur gildið vistfangið á i.
the pointer P gets the value, the address of E. Address of E eða þannig að það sem við værum að gera þá með þessari skipun það væri það að við værum að segja ok, E hefur addressuna hérna 18382 og þá erum við rauninni bara að setja inn addressuna eða töluna sem addressa 18382 þannig að bendir rauninni bara breyta sem inniheldur einhver addressu og ef að bendirinn P sem að inniheldur addressuna á I þá segjum við að bendirinn P bendi á I og við gætum þá teknað það með því að segja hérna jú, þetta bendir á þessa breytu hérna I þannig að bendirinn P bendir á breytuna I og þannig myndum við vilja tekna það ef við værum að vinna þetta og í rauninni Þegar við erum með þetta forrit hérna, þá vitum við ekkert hver addressan Við vitum bara í rauninni að P bendir á I. En það sem í rauninni ski það að P inniheldur addressuna á I. Já, skrifa P út. Myndir þetta skrifa út átjum? Já, sem þetta ef ég myndi núna segja Cout, píla, píla, eitthvað. P að þá myndi bara koma þessi adressa sem að inn í P aftur á móti getum við líka sagt C out píla píla ég ætla að segja hérna stjarna P sem sagt, ef við setjum hennan virkja hérna stjarna fyrir framan nafn á einhverjum bendi þá þýðir það innihaldi á því sem bendirinn bendir á innihaldi í hólfinu sem að þessi bendir sem, sagt, addressuna, sem að bendirinn kemur address á eða ég vil segja með það sem bendirinn bendir á með öðrum orðum bendirinn P, hann bendir á I Þannig að við varum bara að skrifa út hérna 25 að því að innihaldi í I 25 og P bendir á I. Þannig að við myndum prófa að keyra þetta hérna að þá sjáum við hér, þetta það sem í P 28FEF8 og hérna þetta hextala þess vegna kemur þetta FEF við munum hextala, það einhver tala sem hefur 16 mismunandi grunntölur Þannig að við höfum frá 0 upp í 9 og svo A, B, C, D, E, F fyrir 10, 11, 12, 13, 15, 12, 13, 14, 15. Þannig að þetta bara tala sem hann kýs á birta á hexformi, þetta rauninni bara einhver tala, en hann bara birta á þessu formi. Stjarna P, það aftur á móti 25. Þannig að, hvað erum við búin að kynna? Hér erum við að búa til bendi, Og þá setjum við þessa stjörnu til að tákna að þetta bendir. Hér kom einhver nýr virki, eitt ofmerki, getum kallað vistfáns virki eða address operator eitthvað þínlíkt. Það er virki sem gefur okkur sem sagt addressuna á einhver breytu og hér setjum við þá addressuna inn í P og síðan þetta hérna ef við erum með stjarna fyrir framan hérna bendi þá voru að segja að við ætlum að taka innihaldi í því hólfinu sem bendirinn bendir á og ef maður skilur þetta og alveg búin að ná þessu þá maður búin að ná 90% af því sem bendar að gera en svo þetta flækja þetta voðalega mikið en þetta alltaf grunnurinn þannig að það mjög mikilvægt að bara ná þessu og svona myndi þetta líti út ef við myndum vera að tekna þetta og í rauninni sem sagt þurfum við ekkert að vita hver þessi adressa við þurfum bara að vita að bendirinn bendir á I það það sem skiptir máli en hvernig myndir við að myndir vilja að það er aðressa
Addressin á P. Það er það sem ég var að gera hérna. Ef ég vil prenta út addressin á P, þá var það hérna. Já, addressin á P. Já, þá geti ég sagt og ég geti sagt hérna. Ég var að, jú, ef ég vil skrifa út addressin á P, þá geti ég sagt cout, hvað, og P. Það gefur okkur visthangi á P. Þetta, bendurinn P hefur líka eitthvað ákveði visthang. Og hérna, svona, fann ég bara ofmerkið allt í mig. Þetta myndi gefa okkur visthangi á P. Sem sagt, P geymdur í þessar adressu hérna, 28FEF8, int ið geymd í 28FEF7. Fleiri spurningar? This is the address in the memory. You can think that you just start by address 0 and 1, 2, and each byte has its own number in the memory. And this is just byte number this in the memory. Nú, ef við höldum áfram, að þá, hérna, ok, þá ætli ég hérna, sko, að mér minni ég hef alltaf að taka njúvirkja næst hérna, jú, ok, sem sagt, nú ætli ég að breyta þessu hérna og segja í staðin fyrir hér, nú ætli ég til að hafa hann inn að breytu sem heitir í, nú ætli ég bara að segja, ok, ég ætla að búa til bendi og svo ætli ég segja hérna, bendirinn tekur gildið new int, svona, og þá, hér þá komið nýr virki og það sem þessi virki gerir, hann biður að fá útlutað minni og fá minni fyrir einn integer. Þetta ég geti sagt new double eða new car eða eitthvað, að ég sem þetta bara biðjum minni og ég ætla að geyma einn integer í þessu minni. Og það það sem njúvirkin gerir. Njúvirkin fær síðan útluta þessu minni og stílar til bend, stílar tilbaka í rauninni adressin á minninu sem það fær, eða bendi sem bendir á minnið. Og þetta fær, hérna, við fáum þetta útlutað á öðrum stað í minninu, svona, það sem er, sem þetta kalla dynamic memory eða quick minni, þetta rauninni minni sem við getum fengið útlutað á keyrslutíma forritsins. Og hérna, hér erum við þá að segja að hérna, að við ætlum að fá eitthvað minni fyrir eitt integer, njúvirkin skila tilbaka addressin á minninu eða rauninni bendi sem bendir á minnið og það setjum við inn í P hér. Þannig að nú bendir P á eitthvað minni sem rauninni hefur ekkert nafn og þá er eina leiðin til að addressera þetta minni, það er gegnum þessa, þetta hér. Og núna ef ég vil setja eitthvað inn í þetta minni, að þá er ég að segja, ég ætla að setja inn í minnið sem bendirinn bendir á, ætla ég að setja töluna eitthvað, 25. Þannig að nú er ég raunin að gera sama hlutum á þann, nefnum bara þetta minnið sem ég er að setja inn í, eina leiðin til að nota það er að nota þetta stjarnar P í staðan fyrir að nota I. Þannig að ef ég myndi núna þýða þetta að keyra, að þá sjáum við að hvað, adressan á bendinum er hér, adressan á minninu er hér, ég veit ég hvort þið tóku eftir áðan því að þetta var adressan á I, þá fengum við útluta minni á mjög svipuðum stað, það var 28F eitthvað, en svo núna sjáum við minni sem við fengum útluta, það er á alltaf um stað, af því það er í þessu kvikminni. Og hérna enn allana, það sem að gildið sem við settum inn, að það er talan 25. Þannig að, nú sem þetta... Já, alltaf myndir nú ekki komið, það gæti hugsanlega komið alltaf annar adressa. Hvað, 3A0, er ekki að samúið við fengum aðan? 3C0, já ok, það kemur annar adressa. Hann bara tekur minni sem er laust og gefur mig það. En það er það sem njúvirkin gerir, hann sem það tekur frá minni, skilar adressun á minninu, sem við fáum útlitað og síðan getum við bara að nota það eins og
hvert annað minni. Nema núna eina leiðin til að nota þetta minni, það að nota þessa bendi sem bendir á minnið. Hvað hefði gerst ef ég hefði... Þessu bendur hún í úinn? Hér? Sett svona? Þá hefði í rauninni, þá hefði verið að segja, ég ætla að taka þetta, þessa adressu og setja inn í minni sem bendurinn bendir á, en ég ekki búin að láta bendin benda á eitthvað, bendurinn bendur bara á eitthvað bull hérna. Jú, sem ég myndi bara að fá villu, væntalega, ef ég gerði þetta. Hérna, svona. Nú, ég get síðan skila tilbaka minninu. Þetta ef ég segi núna delete p, að þá ég að segja, ég ætla að skila tilbaka minninu sem bendinu bendir á. Ég ekki að breyta bendinu með að eyða bendinum, ég að skila tilbaka minninu sem bendirinn bendir á. Þannig að núna ætti ég raunin ekki að hafa aðgang að þessu hér. En ég geti prófum hérna hvað myndi skrifast út þegar ég búin að skila tilbaka minninu. Prófum þetta. Svo, hér fæ ég minnið. Þetta hvað bara hvar bendirinn þetta innihaldið í bendinum. Þið sjáðu inn, þegar ég búin að skila tilbaka minninu, þá bendirinn eða þá á sama stað. En hér þegar ég reyna að skrifa út það sem að í gildinu sem bendirinn á, þá kom eitthvað allt annað gildi. Þannig að bendirinn breytist ekkert við þetta. Við erum bara búin að skila tilbaka minninu sem við fengum útluta, sem bendirinn bendir á. Þannig að þegar við segjum delete p, þá bendir áfram á minnið sem við erum búin að skila. Og yfirleitt þegar við skilum tilbaka minni, þá myndum við gera eitthvað svona, við viljum ekki að bendir sig að benda á eitthvað sem við höfum ekkit aðgangaði það. Að þá getum við sagt p tekur gildið null. Og þá setur hún bara í rauninni nullinni í annan bendi og þá þýr það í rauninni bara það að bendirinn bendir ekki neitt. Þannig að við einmyndum núna þýða þetta og keyra. Að þá sjáum við, hérna fyrst fáum við Windows, já, ok. Sett, ég að reyna að segja hérna ég reyna að skrifa það út það sem bendirinn bendir á, en bendirinn bendir ekki neitt, það sem hún að kvart yfir. Og hérna hér erum við, hér sjáum við, núna bara 0 inn í þessum ratur sem bendirinn hefur, að ég setti þetta 0 inn. Þannig að ef við skilum tilbaka minni sem bendir á, þá reynum við í framhaldinu að setja líka bendirinn bendir ekki neitt. Hvað segið þið? Eruð sátt við þetta? Skiljið einhverjum spurningar? Ég hef ekki fara að ræsa hérna hvert, þetta rauninni, nú ég búin að fara yfir það sem í þessum dæmi, bendir 1, bendir new work, bendir delete. Nú skulum við bæta við þetta dæmi að við séum með einhverja fleiri benda. Og hérna, ég nokkuð að fara hratt yfir, skil ég alveg einhverja spurningar eða... Ok. Nú ætlum ég að breyta dæminu, þannig að... Sem sagt, nú ætlum ég búið til einhvern annan bendi sem ég get kallað Q eða eitthvað þvíinlíkt. Og svo ætlum ég segja Q svona. Og það sem Q bendir á að fá eitthvað annað gildi, til dæmis 35, eitthvað þvíinlíkt. Og svo ætlum ég að segja kúbendir
Æ, það er kannski óþarf að skrifa hvert adressunnar í bendunum, ég ætla þess að kommentera þá að getum svo sem alveg haft það eftir við viljum. Sem sagt, já, hvað myndir núna skrifast út? Hvað stendur út fyrir stjarna Q? 35 P, Q bendir á 30, neð, stjarna P fyrir jú, það bendir á 25 og stjarna Q það bendir á 35 þannig að það skrifast vendalú 25 og 35 og ef við spáum í hvernig þá útliti á þessu í rauninni útlitið einhvern veginn þannig að við myndum vera með að ég ætla að geyma þessar adressu pælingur henda þeim bara út hérna við varum með tvo benda sem heita P þessi hólf hérna heita núna ekkert I þetta bara einhver hólf sem við fengjum út þetta hér bendinu Q og hvað settum við inn í sem sagt fyrst vegi 1 stjarna P P tekur gildi nú 1 stjarna P 25 þannig að þá erum við að setja 25 inni hérna sem rétt inni svo segjum við búin til Q-bendin, látum hann benda á eitthvað ónóta svæði og setjum 35 þarinn, þannig að núna hérna er 35 sem það 35 hér svona sem það staðan þannig að við getum verið með þessuna marga benda sem benda á margt og eitthvað svona en ef ég myndi nú breyta þessu forriti og ég myndi núna segja P tekur gildið Q. Hvað myndi núna skrifast út? Hvað segir það? Ha? Nei, ég skrif út hérna stjarna P. 35, 35, segir einhver, og það líka alveg rétt. Það sem ég var að breyta núna, að ég let P benda á sama stað og Q bendir, eða ég. Þannig ég var ekki að breyta sérst, ég var rauninni að segja P bendir á sama stað og Q þannig að það sem ég var að breyta núna að núna bendir nú bendir þetta ekki hérna heldur hérna eða ekki Nei, ef ég þarf ekki stjarna að fylgja góð spurning sérst, ef ég gerir þetta svona þá var ég að segja, ég ætla að setja inn í P-bendin P, það bara adressa ég ætla að taka adressuna sem inn í Q og setja inn í P, þannig að ég að láta P-bend á samastað á Q en ef þú segir ef ég hefði aftur á móti sagt stjarna P tekur gildi stjarna Q hvað var ég þá að gera? Já, þá var að breyta gildin sem P að benda á þá með öðrum orðum að staðan var sem sagt staðan var einhvern veginn svona og þegar ég segi stjarna P tekur gildi stjarna Q stjarna Q 35 þá ég að þegar ég segi sem sagt stjarna Q hér það 35 og stjarna P það þetta hér og ég ætla að setja þá 35 hér inn þegi þannig að þá erum við að setja 35 hér Þannig að ef ég gerði þetta þá skrifast þetta ekki 35 og 35 35 og 35 ef ég gerði þetta þá skrifast hvað já líka 35 og 35 eða ekki og þá bara ef skoðum hérna að breyta þessu ef ég myndi segja hérna aðja
Já, bara þannig. Nú ætlum ég aðeins velta mér meir upp og segjum að ég hefði sagt hérna Pétur hvað gildi Q að hérna Pétur hvað gildi Q þá lítur þetta svona út eða ekki og þá kemur spurningin hvernig fer ég og þá hefði þá var ennþá þessi tala hérna 25 inni Svona. Hvernig fer ég að því að skrifa þetta 25 út núna? Hvað segir það? Skrifa út 25? Já, eða skrifa út það sem inn í þessu minnishólu hér. Ha? Ég bara með minnisólf, en það engin bendir sem bendir á þetta minnisólf. Þannig að við hefum engar leitt að vita hvað minnisólf þetta er. Nei, við veitum ekkert hvað minnisólf þetta er. Þannig að við getum ekki... Við getum ekki notað þetta minni. Hvernig myndi ég skila tilbaka þessu minni að því ég get ekki notað það? Ég bara búin að því með að taka út. Nei, ég ekki búin að því. Ég bara láta bendin bendi eitthvað annað. Ég get ekki skila þessu minni tilbaka. Þegar ég búin að tapa bendinu sem bendir á það. Þannig að nú erum við bara komið með eitthvað minni sem hangir hann að við erum búin að taka frá en er bara gagnslust. Það ekki tætt að nota þetta minni. Og við getum ekki skila því. Og ef við værum með, til dæmis, segjum sem svo að eins og þetta hérna, segjum að þetta væri inn í einhverju lykkju sem við keyrum milljón sinnum, hvað myndum við þá vera að gera ef þetta væri inn í lykkju sem við keyrir milljón sinnum? Þá vorum við að taka frá pláss fyrir milljón integra og ef við töpum bendunum sem benda á þessa milljón integra þá vorum við bara búin að taka í minninu pláss fyrir milljón integra sem við getum ekki notað og enginn getur notað. Þetta það sem að kalla það að vera að segja legum minni. Þannig, ef við værum með eitthvað forrið sem að, sko, þegar að forriði hættir þá skilast þetta baka til minni. Þegar forritið hættir þá skilar, þá sé stýrikerfum að skila minninu sem þetta forrit tók, sko. En ef þetta væri með eitthvað forrit sem bara að keyra, þetta var einhver service eða eitthvað sem bara að keyra og keyra og keyra og það aldrei hættir, að ef það væri eitthvað svona inn í því og svo var einhver lykkja eða það væri svona smán sem verið að taka frá eitthvað minni til að gera eitthvað og svo glemdist að skila því, þá var þetta forrit bara að geta upp minni. Og ég, einu sinni vann ég við að þurfti að taka afrit af einhverju, alltaf reglu að tölvukerfi. Og þetta afrit, það var svona service sem að sjáum að taka afrit, það var forrit sem var alltaf í gangi og bara fór á stað á hvernig sólarhring og tók afrit, en það var svona, það lag minni og það var bara þannig að þetta var einhver server í skóla, það var bara þannig að, hérna, að maður þurfti að fara svona hálsmánalega og stoppa þetta forrit og ræsa service aftur, að því annars bara hætti tölun að virka, að því það var búið að geta upp allt minni. Þannig að við erum að passa okkur á þessu að Ef að við erum að taka frá hérna plássmenjúvirkjanum að þá verðum við líka að geta þá meðum við ekki tapa vísunin á þetta og það bara bendir sem við höfum sem við getum notað til að vísa á þetta minni það engin önnur, það ekkert nafn á þessu minni Ok Spurningar og þú skilar því Já. Þetta ennþá 25 í því eins og ef þú vilt að tala með að segja eitthvað drast inn í minnum Já. Það sem inn í því eða? Já, ef ég, spurningin ef ég hættur að nota minni, ég búin að setja eitthvað inn í svo skila ég því Já, ef enginn setur eitthvað annað inn í minni þá það það sem í minninu þannig að það, ef ég til dæmis myndi eins og ég var með áðan ég sagði eitthvað svona delete hér skila ég tilbaka minninu sem pjö bendir á Og svo getum við sett cout stjarna p. Sem sagt Sko, við sáum það áðan því ég kerði þetta, það kom einhver annar tala. En oft myndi bara koma sama tala.
Að því ég er búin að skila tilbaka minninu, bendurinn bendir samt ennþá minnið og það kannski engin annar farin að nota þetta minni. Og þá bara þessi tala. Við erum kannski höldum við sem þetta sé eitthvað sem við ætlum að gera og virka og fínt. Svo bara allt í hennu breytist talan að því einhver annar fyrir að nota minnið. Já. If I say delete P, then I'm not deleting the pointer, I'm returning the memory which the pointer points at. You're only returning the memory. But, and you cannot trust that you have changed anything, the value of P. The P maybe points at the same memory, even though you have, yeah. So, usually when you, eða sett þegar þú, hérna, ert búin að skila minni, þá myndum við segja eitthvað svona, P tekur gildið, sem sagt null. Og þá erum við bara að segja það, að P vísar raun ekki neitt. En við myndum kannski fá villu hérna ef við myndum segja C out P. Kannski getur við eitthvað null pointer exception eða eitthvað þínlíkt. Sem sagt, að ég, hérna ég að segja, ég ætla að, P vísar ekki neitt en ég ætla samt að skrifa út það sem P vísar á. Þannig að svona góð forritunarregla bara þegar við erum búin að skila tilbaka minni þá tökum við að setjum inn í bendin sem bendir á minnið, láta mann ekki benda á minnið sem við erum búin að skila. Ok. Þá þetta bara ónýttur. Þá þetta bara pointer sem að ég ekkert að nota nýtt sérstætt, svo geti ég þess að fengi út aftur útluta minni og láti pointerin vísa á það minni. Já, já, ég get lykkjað þetta. Hérna til þess að ég gerði eitthvað svona, ég geti gert eitthvað svona for int í, tekur gildi 0, í eitthvað minnen, þetta bara eitthvað eða ekki sem að gerist þá hvað þúsund sinnum, Og svo gerir ég eitthvað svona, ég ætla að gera, þetta myndi taka frá 1000 integra, en reynda gæti ekki nota nema síðasta því ég set alltaf, hér valdast alltaf yfir bendin eða ekki. Og þarna er líka búin að tapa minni. Þarna er líka búin að tapa minni, búin að tapa 999 integrum eða ekki. Að því að Q-bend er bara á síðasta minni sem ég fekk útluta og ég hef ekkert vísun á hitt minnið. Margir bendar, ok, kvikvilki er næst á dagskrá. Hérna, kíkjum á það forrit. Kvikvilki eða Dynamic Array. Skoðum hvað við erum að gera hér. Hér búið til einhvern benda P og Q og svo segir P tekur gildi new double 5. Hér ég að fá hérna pláss fyrir 5 dobbultölum. Hérna ég raunin að bara fá pláss fyrir fylki með 5 dobbultölum. Og new virkin myndi taka hérna frá pláss fyrir 5 dobbultölur og benda á skila adressuna á fremstu dobbultölunni. Þetta bendirinn bendir þá fremst í fylkið. Og hér segi ég, sko bara rétti okkur í gegnum þetta með mynd. Hér erum við með tvo benda, P og Q. Og svo erum við með eitthvað fylki sem við fáum út. Hlutað. Svona einhvern veginn. Og það var fylki með 5 stökum. Svona. Og sem sagt, hér séu dobbulstjarna P, þá bara eitthvað draslinn í bendinum.
doppulstjarna Q, búin til annan bendi sem eitthvað drastl í. P tekur gildi new doppul 5. Þá fáum við pláss fyrir fylkið, skilum tilbaka, newerkin skila tilbaka bendi sem bendir á fylkið og það sá bendir eða svo adressa er tekin og sett inn í bendin P. Þannig að þá getum við sagt P bendir á fylkið. Sem sagt P hérna bendir á þetta fylkið hér. Síðan gerum við einhverja lykju hérna sem við förum fimm sinnum í gegnum með þekki sem sláðin stak númer y plus 1 þar sé að það kemur 1 sláðin stak númer 1 svo slest ég eitthvað inn og svo það sem slægin set ég inn í hólfið sem p bendir á og segjum að ég sláðin 9 til að byrja með þá bendir p hérna fremst í fylkið og þannig að hér ef ég slægin 9 þá kemur 9 hér svona Nú kastjum við svo, svo segir P plus plus og það máli við skulum að spá í það. Við getum reiknað með bendum. Ef ég segi P plus plus þá bæti ég einu staki við bendin eða sem að hann myndi benda, að, hann veit að P doppulbendir og doppultala tekur, mann ekki hvað ekki áttabæti eða hvað nú Og þá bætir hann bara átta við bendin hann að hann bendi átta stökum aftar ef það átta bæti í doppultölu. Hérna, þannig að hér læt ég bendin benda einu staki aftar með því að segja P++. Þannig að það sem við gerum hérna með P++, þá erum við raunin að taka út hérna, sem þessa vísun hér. Og sem sagt, hún vísar núna á stak númer 2 hingað. Bendurinn bendur einu staki aftar og svo förum við aftur inn í lykkjuna og hann skur sláðin eitthvað sem í fylkinu og það sem hann slæðir inn fer inn í það staki sem bendurinn bendir á og ég slæði núna inn eitthvað 11 og þá bendir núna bendurinn hingað þannig að þá setjum við 11 og svo bara bendurinn næsta hólfi hérna á eftir og við setjum eitthvað þar inn 7, svo setjum við hérna 5 og svo setjum við hérna 43 eða eitthvað. Og þegar við erum búin að þessu, að þá fer hún í P, hérna þegar við erum búin að slá inn þetta, þá væntanlega fer hún í P++ og þá bendir bendirinn hérna einu staki aftar ekki. Þannig að þessi hérna hættir að vísa, þegar við komum út og lykkjunni í raunni, þá bendir bendirinn hérna aftar. Bendir hérna aftur fyrir þegi, hingað. Og svona er staðan þegar við komum hingað. En hérna séu hvað, P tekur gildi Q. Q bendirinn, hann bendir ennþá fremst í fylgið þegi. Það ég glemt að tekna, fara hérna, Q tekur gildi P, sagði hér. Þannig að það sem skeiði þá, að þá vísaði P hingað fremst. Og þá sem sagt vísaði kúbendurinn hingað þannig að staðan svona þegar ég kem út úr fyrirlykkjunni hvað þá gert hérna sagt P tekur gildi Q þá ég að láta P benda á sama stað á Q þannig að þá að því átti hérna ég gemdi í rauninni vísun fremsti fylkið að þá myndi sem sagt þessi bendir hérna hætt að benda þarna aftast og bendir hingað og þá staðan aftur hún svona þegar ég byrja á seinnileikjunni og hvað stíður í seinnileikjunni jú þá förum við bara nákvæmlega eins í gegnum þetta, færum alltaf p-bendunum 1 en ég skrifa út sem sagt, það sem í p, þannig að þetta skrifar það út það sem í fylkinu þannig að hvað erum við effektivt búin að gera við erum búin að gera eitthvað bara nákvæmlega eins og þegar við vorum að vinna með fylki, það ekki? Við bjögum til fylki, ef við vorum með dæmi um það um daginn, við bjögum til fylki með 5 stökum, svo bjögum við til einhverja forlykju sem að las inn í fylkið og svo gætu við þessum að fara í einhverja forlykju sem skrifa út allt það sem var í fylkinu. Einu munurinn sá núna að við bjögum fylkið til með því að nota njúvirkjan
og þá gátum við búið til fylgið á keislutíma forritsins sem þýði það að við hefðum getað spurt notandan hvað á fylgið að vera stórt og við hefðum getað láta setja það inn í einhverja breytu sem heitir stærð fylgis eða eitthvað og þá hefðum við bara hérna í staðin fyrir 5 þá hefðum við sett stærð fylgis og þá hefðum við getað fengið það, þá stærða fylgi sem hentar þannig að hér erum við sem þetta að búa til kvikfylgi sem kallaður eða dynamic array og dynamic array getum við látið bara notendan segja okkur hvað það á að vera stórt og síðan bara getum við notað okkur það eins og okkur hentar svo getum við skilað þessu fylgi ef við erum búin að nota þetta fylgi þá getum við skilað því með því að segja delete p og reynda þegar við erum að setja hotclóa því við erum að skila öllu fylginu sjáum það á eftir hérna, þannig að við erum í rauninni búin að gera þarna með bendum nákvæmlega það sama eins og við gerðum eða ekki alveg nákvæmlega sama einhver svipað hluti eins og þegar við bjögum til fylgi nema bara það við fáum meiri möguleika á að hérna, búa til fylgi sem er bara þeirri stærð sem okkur hentar og not, ef, sem að, notandi getur slegið einn stærðina hérna ef við förum núna í næsta dæmi það sem að heitir væntanlega kvikfylgi 2 þá erum við kannski að gera einhverja svoleiðis hluti. Hér búið til bendin P, þetta raunir sama dæmi og áðan. Hér búið til bendin P, tökum frá pláss fyrir 5 staka fylki, fáum bendi á fylkið eða adressin á fylkinu, setjum það í P, svo förum við líkkins og áðan sem við framkvæmum 5 sinum, skrifum, sláum staka eitthvað, nema, áðan sagði ég stjarna P, nú segi ég P, hotklófi i, nákvæmlega eins og við gerðum með fylkin áður, eða ekki? Og það bara, þetta gengur alveg upp, af því að það sem ég, eins og samanber það sem ég var að segja, bendir á fylki, eða sem þetta nafn á fylki, eru henni bara bendir sem bendir á fylkið. Þannig að, ég get nota, sem sagt, dobbulbendi sem bendir á fylki, bara nákvæmlega eins og fylki. Sem við erum að gera hérna, þannig að í staðan fyrir að segja stjarna p, þá segir bara p staknúmer i, eins og við vorum vön að gera þetta. Og það hefur nákvæmlega sömu áhrif, eða ekki. Þannig að hér og síðan þegar við skrifum út, að þá segir ok, ég skrifa þá bara staknúmer i út. Þannig að hér erum við að gera í rauninni alveg sama hlutin á þann, við erum bara að nota aðra málfræði, getum við sagt, til að segja sama hlutin. Annars vegar, hér erum við að segja fylkið p, staknúmer i, hins vegar vorum við að segja það sem bendirinn bendir á inn í fylkinu og það bara sami hluturinn. Þannig að þetta virkar væntulega bara alveg eins og hitt. Það skrifar nú það sem við vorum með í fylkinu. Þannig að nafn á fylki er bara bendir sem bendir á fylkið. Þarnast þetta forrit skýringa meira eða einhverjar spurningar sem þetta við þetta. Sem þetta ég skilgreinir þetta sem bendi, dobbulbendið, bendir, en ég geti raunni bara nota þetta nákvæmlega eins og dobbulfylki. Nú, kvikfylki 3, það var eitthvað sambærlegt ef maður rétt. Já, þetta sama, ég glúraði bara eitthvað bókaldum, þetta sama dæmið eða ekki? Jú, þetta sama dæmið. Hérna, ég setti hérna, ég reyndar gerðir áfyrir, ég myndi vera miklu lengur að fara yfir þessi dæmi, en ég var búin að setja hérna undir fyrirlestra svona einhverja glærur sem ég hef notað líka hérna, benda og þar í voru dæmi sem að kannski alltilega að kíkja á líka þannig ég ætla að fara núna hérna í það sem heitir fyrirlestrar hér og hérna eitthvað bendar, þrautur og fleira eitthvað PDF skjál ég ætla að opna það Og hérna í rauninni bara að segja nákvæmlega saman og ég búin að vera að segja áður, þannig að ég ætla að fara hratt yfir þetta.
Já, ég kannski alltilega staldra við þetta sem sagt við erum oft búin að tala það að sem sagt karakter fylki eru ekki að vinna nákvæmlega eins og hérna önnur fylki og við sögðum að við getum sagt sé át, píla píla og svo nafna einhver karakter fylki og þá skrifast bara allt það sem út í fylkinu sem sagt hér segi ég, ok, ég ætla að búa til karakterbendi sem heitir P og seta hérna inn ABCDF. Þetta raunin bara nákvæmlega eins og ég sagt, ég ætla að segja hérna búa til karakterfylki og seta inn ABCDF sem heitir P. Svo segi ég síða át píla píla P. Að þá sagði ég, ef við skrifum bara út nafn á bendi, þá fá adressuna sem í bendinum, en það á ekki við karakterfylki. Ef ég segi síða át píla píla og svo nafn á karakterbendi, eða þá nafn á karakterfylki, því það sami hluturinn, þá skrifast út eða ekki það sem í fylkinu fram að næsta bænari núlli. Þannig ef ég segi sé át og nafn á karakterbendi, þá skrifast það sem bendurinn bendir á og svo rekur hún sig áfram, þangað hún finnur bænari núll, þá hættur hún að skrifa út. En aftur á móti ef ég segi sé át píla píla og nafn á einhverjum öðrum bendi, heldur hún karakterbendi, þá kemur bara innihaldið í því sem bendurinn bendir, innihaldið í breytunni, þar að segja bara adressan sem í bendinu. Þannig að enn og aftur að það hérna ekki eins ef við segjum að sem þessi karakterfylki að virka öðru sem önnur fylki. Þannig að hér ef við segjum C át P, það sem P nafn á karakterfylki eða karakterbendi, þá skrifa hann það sem í það sem bendir bendir á fram að næsta bannir núlli. Þannig að hér myndi skrifast út A, B, C, D, E, F. Nú, við sögum það að við getum reiknað með bendum og hér hvað? S2 bendir eða ekki? Þessi hérna lína, þetta eins og að segja fyrst karlstjarna S2, það sé fyrirlutin og svo segjum við S, svo kemur önnur lína, sem S2 tekur gildið S1. Þetta við erum hérna að búa til bendin S2 og seta inn í hann það sem inn í S1-um, frumstillanum leið og búum hann til. Ok, og hérna þannig að S2 bendir bara á sama stað og S1 sem þetta ABCDF. Ef ég segi hérna já, sko oft hefur nú verið innan með þess að benda þá þurfum við svolítið að átta okkur á því hvernig plusvirkin virkar og hérna og ef ég segi plus sem sagt á Æ, ok, ég ætla að býða með það ok, hvað myndir skrifast út hér hvað þetta hérna þetta ekki bendir sem bendir einu staki aftar heldur en S2 S2 bendir á A, þannig að S2 plus 1 bendir þá á B. Þannig að ég myndi núna að segja C át stjarna S2 plus 1, þá skrifast út B eða ekki. Innihaldið í því sem stjarnan, innihaldið í því sem bendirinn bendir á. Þannig að skrifast hérna út B eða ekki. S2 plus 1 bendir á B og við ætlum að taka innihaldið í því sem S2 plus 1 bendir á. Aftur á móti ég myndi segja eitthvað svona. Þetta er bendir en þetta ekki innihaldi, hérna erum við bara að skrifa innihaldi á bendi í raunni og þetta karakterbendir, þá skrifa hann það sem bendirinn bendir á fram á næsta bænari núlli þessi S2 plus 1 hann bendir á B eða ekki, og þá skrifa hann B, C, D, E, F og svo kemur hann bænari núlli ok fatti þetta logist eða einhver sem hinn stóð logist? Þarf þetta nánari skýringar? Alltaf bænari 0 fyrir aftan? Ef þú með karakterfylki þá alltaf bænari 0 fyrir aftan, já. Eða þar segja ef við höfum búa til að rétta nátt. Hérna sjáum við eitthvað svona dæmi sem gæti verið. Hvað, hérna búa til fylkið S1
sem er ABCDF svo setjum við S2 bendir á sama stað og S1 eða ekki svo kemur, að þetta kemur þetta trikk sem við vorum búin að nota stjarna S2 S2 bendir sem bendir inn í karakterfylki stjarna S2 þá einhver eitt karakter og hvað ef að karakterin binary 0 eða ekki þá það túlka sem false af því það endum 0 ef það eitthvað annað en binary 0 þá það túlka sem true Þannig að það sem gert hérna í þessari vælíkju, það sem sagt aðtúa hvaða karakter þetta og ef það einhver annar karakter binary 0 þá fer hann inn í líkjuna eða ekki. Ok, svo þess að sé át S2, S2 karakter bendir, þannig að það skrifast á það sem bendinum bendir á og fram að næsta binary 0. Þegar við komum hérna fyrst, þá bendir S2 á A eða ekki og það skrifast á ABCDF, eins og hér. Svo förum við inn og segir S2++, hvað gerir það? Það bætir einn við bendin eða ekki, þannig að bendirinn bendir núna á næsta stak á eftir, þar sé að B1. Svo fer hún hérna, binary 0 í því sem bendirinn bendir á? Nei, það B. Fer hún hérna, nú bendir bendirinn á B, hér, og svo skrifum við fram á næsta binary 0. Þannig að það kemur þá BCDF. Ekki rétt. Svo bara það, hann færir alltaf bendir um einn í rauninni, þá kemur það CDF, svo DF, EF og svo F. Svo þegar hann búin að benda á F, þá bendir hann binary 0 og þá kemur hérna false út úr þessu, þannig að þá fer hann ekki aftur inn. Hvað segir hann þetta dæmi? Ekki alveg, finnst ykkur þetta logist? Hér Þegar við erum að vinna með svona plusvirkjan og einhverja benda þá verðum við alltaf að spá í hvað kemur út, hvernig virkar plusvirkin. Ég ætla aðeins að hérna, það kemur auðvitað mjög fljótt að því í þessum dæmum, ég ætla að fara aðeins í gegnum það. Sem sagt, segjum bara sem svo að við séum hérna með Að, ef við segjum eitthvað int í tekur gildið 25 eða eitthvað eða 24 car b eða eitthvað tákn allir ekki allar frekar tekur gildið eitthvað b og ef við myndum núna að segja c out I plus 1 og náttúrulega pílur ok, hér virka plusvirkin og þá segir plusvirkin ok, hérna megin integer og hérna megin integer þá bara niðurstaðan integer þannig að það myndi væntanlega skrifast úr 25 eftir á móti ef ég myndi segja c out B plus 1 Nei, tákn ætla ég segja Hvað stíðu þá? Þá ég hérna með karakterbreytu og integerbreytu Hvernig virka plusvirkin þá? Kemur einhver tala, 99 Sem sagt Akkurat, B númer 98 í ASCII-töflunni. Þannig að ef ég hef hérna plusvirkjan, karakter öðrum megin og heiltölu hinum megin, þá tagbreytir hún karakternum í heiltölu og leggur svo saman heiltölu og heiltölu færi á heiltölu. Og þegar hún tagbreytir karakternum í heiltölu, þá kemur henni bara númer táks eða númer karaktersins í karaktersettinu. Þannig að í þessu tilfelli fyrst að koma út, hvað var það, 99? Þá veitum við það að B tákn númer 98 í karaktersettinu. En allavega ef ég verð með plusvirkjan þannig að ég að leggja saman hérna karakter og heiltölu, þá fæ ég út heiltölu eða ekki. Vorum að sjá þarna. Ef ég segi hérna kar eitthvað stjarna t sama sem
eitthvað ABCD. Svona Cout eitthvað T. Þá áttu að koma end ellu, nei þá áttu að koma hérna hvað það sé, ABCD. Prófum þetta. Nú kemur ABCD og 99 sem sagt. Ef ég skrif út það sem í karakter bendi, þá eins og við vorum tala þá tekur hún innihaldi í því sem bendurinn bendir á og fer fram að næsta bænari núlli. Þetta bara eins og að búa til fylki sem heitir T sem að, og það kemur bænari núll á eftir þegar sem kemur ABCD. Ef ég myndi segja sé át T plus 1 þá að spurningin hvernig plusvirkin virkar. Hér eru núna með karakter bendi öðrum megin eða ekki og tölu hinum megin. Og ef við leggjum saman karakter bendi og tölu þá fáum við aftur bendi nema við erum bara búin að breyta gild eða sem þetta hann bendir einu staki aftar. Þannig að hér skrifast þá út sem sagt BCD af því að þegar við leggjum saman bendi og tölu og fáum við raunin tilbaka bendi sem bendi bara aðeins aftar, einu stakki aftar í þessu tilfelli af því að þegar við leggjum saman bendi og tölu þá fáum við bendi tilbaka. Við það ekki. Þannig að það svolítið í þessum dæmum þar sem menn að rugla fram og tilbaka og við erum að leggja saman með bendum og einhverju þá þurfum við alltaf að átta okkur á þegar við erum með plusvirkjan. Er þetta bendir? Er þetta karakter þessuna? Eða er þetta bara tala? Og það nýðist að vera mismunandi eftir hvað það sem við fáum inn. Hvað mikið eftir tím? Ég alveg kortar eftir? Nei. Munið þið það? Það nóg eftir. Ok, höldum áfram hérna með þessa glæru sem ég var að vísa hérna í. Ok, þannig að hér segi ég sé át stjarna P og hér ég þá bara að ég ætla að skrifa út það sem innihaldi í því sem bendurinn bendir á og pétendir á samasta á fylki og þetta dobbul sem sagt þannig að stjarna P það bendir hingað eða ekki og hér myndi bara skrifast út 1,1 hér eru með hvað bendi og á tölu það kemur þá bendir út úr því eða ekki með það sem hún er að segja á þann þannig að hér eru að fá bendi sem bendir einu stakki aftar sem þetta stakk nummer 1 í raunni og við ætlum að taka innihaldi í því sem bendurinn bendir á, sem þá stakk nummer 1 eða 2,2. Þannig að þá skrifast hérna 2,2. Hérna erum við að taka, hérna fáum við bendi sem bendur tveimur stökum aftar, þar segja 3,3 og þá skrifast þú 3,3. Við hefðum alveg eins, eða ekki, geta að skrifa hérna bara P0 eins og stjarna P. P stakk nummer 0, það hefði stíla alveg sömu niðurstöðu, eða ekki. Hér hefur geta gert P stakk nummer 1. Það hefur stíla sömu niðurstöðu eins og að segja P, bendin P, plus 1. Þannig að þetta bara eins og ég var að tala um á. Þetta bara tvær, getum við sagt, málfræðir eða tvær málfræðilega leiðir til að segja sama hlutin. Eru við sátt við þetta? Einhver spurningar? Þannig að almennt getum við þá sagt að ef að P er bendir eða fylgi af einhverju tagi, þá eru tvær leiðir til að skrifa staknúmerið, annars vegar staknúmer N, annars vegar P og svo í rauninni staknúmer N, eða P og svo bendin P og svo bendum við N stökum aftar, eða ekki. Það nákvæmlega sama leiðin. Hvort sem að við höfum skilgreint P sem fylgi eða bendir, af því það sami hluturinn, fylgir og bendir, nafn á fylgi, bendir sem bendir fremst í fylki. Þannig að hvort sem við höfum skilgreint sem bendi eða fylki, þá getum við gert þetta alltaf á þessa tvo vegu. Og hér kemur svona einhverjar spurningar. Hérna erum við að reyna á það sem við vorum að gera og kannski fyrsta sem við vorum að taka eftir að þetta karakterfylki og það var einhver sérstakur reglur um það eða ekki, ef við séum nafna karakterbendi þá skrifa það sem bendurinn bendir áfram að næsta bænari núlli. Ef við myndum
skrifa innihald í því sem bendurinn bendir á, þá það bara einn stafur. Hvað segir, hvað myndir skrifast út hér? ABCDEF, sammála því, allir sáttu við það eða? Hér, já, hvað myndir plus plus S stíla? Hvað er það? Er það integer eða bendir eða karakter eða? Plus plus S. S bendir og þegar við segjum einhver bendir plus einhver tala þá fáum við hvað, bendi eða ekki þannig að plus plus S einu bendir sem bendir einu staki aftar það er því það í rauninni það ekki, þegar við erum búin að segja þetta þá bendir S á B S bendi á A áður, það bendi þá núna á B og svo ætlum við að segja svo skrifum út innihaldi í því sem að þessi bendir eða sem ekki innihaldi við skrifum út bendin sem bendir ákveðum stað og þetta karakter bendir þá fyrir nú að skrifa það sem þar og fram að næsta bænir núli þannig að myndi skrifast út þetta ekki B, C, D, E, F Já, ef ég myndi setja plus plus fyrir aftanessið hvað þá skrifast út? Á, A, B, C, D Þá hefum skrifað A, B, C, D byrja á því að skrifa út síðan fært bendin og láta hann benda einu staki aftar Ok, þetta er raunin alveg þess að sama það stiftir yngur máli þó sem svíi sé því ég bara bæta einn með bendin þannig að nú skrifast út CTF en hér A segir einhver og teitur en ekki alveg rétt hvert bendir bendirinn S hann er farin að benda á C það ekki við breytum því á hann Við erum tvisvar búin að benda hvert hann bendir. Þannig að bendirinn S bendir á C og þá skrifast bara út C eða ekki. Að því að bendirinn bendir á C. En þetta að því að stjarna S, hvað þau þegar að stjarna, þá bara það er innihaldi í því sem bendirinn bendir á. Það er bara eitt stakk, það er bara C, ekki C, D, F. Þegar ég segi hérna plus plus s þegar ég segi plus plus s þá ég að breyta því hvert bendirinn bendir Nei, það skiptir einu engum að spurt að því að sé át hvort að það skiptir engum máli hvort það stendur sé át plus plus virkin tekur það sem í breytinu og bætir einu við. Þannig að, og svo bara virkar síða át á eftir að því að plús plúsu fyrir framann. Hvað myndi, þetta svolítið gildir þessu, hvað aldrei myndi skrifast hér? Hvað tilögur eru? D? Ég ekki sáttur það. Hvað vorum við að dæmi sem við vorum að taka út á þann? Þá sögðum við hvað stjarna S? Er það integer eða karakter eða bendir? Stjarna S? Nei, það ekki bendir. Það er það sem bendirinn bendir á, það ekki, sem karakter. Þannig að þetta bara karakterin C eða ekki, plus 1. Og þessum við leggjum saman karakter og integer, þá tagabreytur karakterinum integer leggjur það svo saman og fáum þetta integer þannig að það myndi skrifast bara út einhver integer hérna það að segja táknið fyrir ofan sé númer þessi ekki 98 sem dýja eitthvað þínlegt hér já hvað erum við að skrifa þetta bendir eða ekki S plus 1 stjarna S plus 1 er þá það sem bendirinn bendir á Og það væntanlega D eða ekki. S bendir á C og S plus 1 bendir á D. En að því að vera að tala sem S plus 1, það breytir ekki gildinu á S, eða það. Plus plus virkin breytir gildinu á S. S plus 1 skila bara tilbaka gildinu en breytir S-un ekki neitt.
Þannig að S, þannig að S bendir áfram bendir ekki á C, þannig að það bendir áfram á C. Og ef S bendir á C þá skrifast hérna út eða ekki C D E F. Hefur gá hvort að við höfum haft séum að segja rétt. Ég ætla að færa þetta inn. Æ, ég hefur að hafa það. Þá ég held það. Gerði ég það ekki? Nei. Ok. Sem sagt. Hér, A, B, C, D, F, eins og við byggumst við. Plus, plus, S, þá bendir hann aftar, tjum B, C, D, F. Og aftur plus, plus, S, þá tjum C, D, F. Og S bendir þá C núna. Stjarna S, það þá C, því að það bendir á síðan kemur 68, það þá er væntanlega stóra CM karakter nummer 67. Þannig að kemur 68. Stjarna S plus 1, S bendir á C, þannig að S plus 1 bendir á D. Þannig að það kemur þá D. Og svo S bendir áfram á C, þannig kemur CDF. Sáttu við þetta? Hérna kemur önnur þraut. Mér finnst þessi svolítið góð að þetta þvinga mann til að spá í hvað tagið Sjá, hér er eitthvað fall F. Við munum það að við gátum verið með mörg föll með sama nafni. Svo ferði eftir því hvað er sent inn í fallið, hvaða fall ræsist upp. Þannig að hér erum við hvað þrjú föll sem öll heita F. Og fyrsta fallið tekur inn hvað karakter bendi. Og það skrifar úr textan karstjarna. Og svo í raunni bara karakter bendin, þetta myndi skrifast eða ekki sem sagt, það sem bendurinn bendir á og fram á næsta bænari núli eða ekki, það heitir karakter bendir. Næsta falla heitir líka F og nema það tekur bara við einum karakter, ekki karakter bendi og það skrifa bara kar og þá viðkomandi karakter, það kemur þá einn karakter eða ekki. Þriðja falla heitir F og ef það integer sem það fær inn, og skrifar það bara eint og svo hvað í integernum. Og svo hérna eitthvað F2 sem við búið til og allt og sumt sem það hérna greinlega hefur verið að þrýsta hérna reyna að gera sem mest í einni línu til að sjá að það fer hérna í forlykkjuna skrifar út hvað þetta karatufylki sem við fáum inn en það skrifar bara út sem það tagbreytir karatunum í integer skrifar þá í rauninni hvað tala stendur á baku viðkomandi karakter og hvað hérna endar og bíl á milli svo skrifar það bara endall til að fara í nýja línu. Ok, svo kemur meinfallið, það búið til eitthvað fylki sem heitir texti sem heitir drabi CDF, svo segir F2 texti og það skrifa 97, 98, 99 og svo framvegis. Í raunin er það, ef ég maður rétt í þessu dæmi, þetta er bara að segja okkur það að við munum ekki karakter töfluna sem er kannski erlegt að A er þá tákn númer 97. B er tákn númer 98 og svo framvegis. Og svo er spurt, hvað skrifast út þegar ég segi F texti? Og þá þurfum við alltaf að hugsa hvaða fall ræsist upp og hérna og fallið sem ræsist upp, það fer eftir því hvaða er sem er að fara hérna inn. Og það er bara, ef við erum með þetta hérna, munum að stendur hérna kar texti svona spáum þá í hérna hvaða tag hérna er þetta sem við erum að senda inn það var eitthvað þrennt sem við gátum að veljum það var karakter bendir, karakter eða integer já, þetta er nafn á fylki sem er bara bendir sem bendir á fylki þannig að hér eru að senda inn bendi eða ekki þannig að þá myndi ræsastu fallið hérna, sem tekur við karakter bendi það myndi þá skrifa eða ekki kar stjarna tvípunktur og svo myndum skrifa út hvað allt fylgið eða ekki
Þannig að hér kemur þá vantarlega þetta ekki kar stjarna típundur abcdef. Þegar við gerum svona, hvaða tag eru við að senda inn? Hérna. Karakter, karakter, bendi eða integer. Hvað segir það? Karakter, já. Þetta er stak númer 0 í þessu sem er karakter, það er a eða ekki. Þannig að hér myndi þá bara koma kar og svo a-væntalega. Hvað erum við að senda inn hérna? Karakter, karakter, bendi eða integer? Integer, segir snögg, alveg hárétt. Texti 0 er karakter og ef við tökum karakter plus integer þá fáum við integer. Þannig að hér erum við að senda inn integer og það myndi þá koma út hvað a, hvað svo, a er tákn númer 97, þannig að kemum við væntalega 98 hérna. Int og 98. Þetta, hvað er það? Karakter bendir. Bendir segir einhver, jú, það rétt. Hérna erum við með bendi plus integer sem skila bendi eða ekki. Þannig að þetta er bendir, þannig að það skrifast kar stjarna og bendirinn bendir væntalega á b eða ekki, þannig að gefum b c d e f. Þetta, hvað er þetta? Karakter, karakter, bendir eða integer? Integer segja einhverjur. Er allir sammála því? Þetta er integer, segja að stjarnateksti hérna er alveg sama á teksti 0, eða ekki? Þannig að þetta er rauninni, þetta hérna er nákvæmlega sama á þetta hér, eða ekki, sem er integer. Hvað er þetta? Þetta er bendir og hvað er þá stjarnabendir? Það er karakter, eða ekki? Þannig að við erum að senda inn þarna karakter. Og þá er þetta búið. Hvað segir þið? Er ég að skjóta við markið? Setjum inn, já, ok. Svo hérna kemur eitthvað. Svo ef við myndum nú bæta við þetta dæmi, kar stjarna p sama sem texti. Hvað, við erum að búa til bendi, karakter bendi, sem bendir á fylkið. Nú fylkið er eins og karakter bendir, þannig að þetta er rauninni bara alveg það sama, eða ekki? Við gotum að nota karakter bendi eins og fylki eins og bendi. Þannig að þetta er rauninni bara sama dæmið eins og við erum með hérna á undan. Svo komum einhverja flækjur hérna. Hérna... Ef við segja þetta gott og leiðu ykkur að melta þessi dæmi ef þau viljið.